Шупашкарти 36-мӗш шкул умӗнче тахҫанах йӑлана кӗнӗ микрорайон уявӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерни 74 ҫул ҫитнине тата тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Асаттесен, кукаҫисен ҫӗнтерӗвӗ – пирӗн ҫӗнтерӳ. Тӗрлӗ ӑрури ҫынсене пӗрлештерекен уяв. Шел пулин те, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче пурте Хӗрлӗ лапама пырса киленеймеҫҫӗ. Унта ҫитейменнисем валли кадет класӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ҫамрӑксен парадне хатӗрленӗ. Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене аса илсе чыс тунисӗр пуҫне шкула ҫӗклес енпе чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене те, унчченхи ертӳҫӗсене те манмарӗҫ кунта. Вӗсене тав сӑмахӗсем каласа вӗренӳ ҫурчӗ мӗнлерех аталаннипе мухтанса асӑнмалӑх парнесем пачӗҫ. Кӑҫал пирӗн питӗ пысӑк уяв. Шупашкар хули 550 ҫул тултарни. Ҫак паянхи мероприятие те эпир ҫак уява халаллатпӑр. Эпир ачасене хамӑр пуласлӑха паянхи кун чӑваш тӗнчипе, вырӑс халӑхӗпе туслӑ, ытти халӑхсемпе пӗрле пӗр чӗлхе тупса килӗшӳре пурӑнма ӳстеретпӗр. Пиллӗкмӗш классем ташлакан ҫуркуннехи вальс уявӑн чи илемлӗ парни пулса тӑчӗ. Илемлӗ кӗвӗ янӑранӑ вӑхӑтра курма килнисем те чӑтса лараймарӗҫ, ташӑ ӑстисемпе пӗрле пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Шоклев.